بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам маршалла хуьлда, махкахой, дай-наной, йижарий, вежарий. Вай тахана дуьйцун долу хӀума дукха чӀогӀа вайна хьашт долу хӀума ду-кх иза, дукха вайна чӀогӀа оьшуш хӀума ду иза. Вай дуьйцун долу хӀума хӀун ду аьлча, иза бусалбалла ду-кх иза, саг бусалба хилар. И бусалба саг бохуш долу хӀума, и муха хӀума ду теша, оцу сага леладан дезаш долу дин муха леладан дезаш ду теша цо и? Ахь тахана муьлхха сагага вайга дӀахаьттачу хенахь, хьо бусалба вуй аьлча, ву эр ду цо. АллахӀ везий хьуна аьлча, дукха чӀогӀа веза эр ду цо. Элча везий аьлча, чӀогӀа веза эр ду цо шена. Дика нах безий аьлча, уьш беза эр ду цо. Амма ша и багахула вай бусалба ду олуш, вай даг чохь вай теш хилча, амма вай и бусалба дин иза аларх кхачам болуш, вай кхин а леладан дезаш, боккха чулацам болуш хӀума дуй теша и бусалба дин аьлла, и вай хаттарш делча, оцу хаттаршна жоьпаш карийр ду-кх вайн Делан пурбанца. Вай ницкъ кхочу барамехь и билгал дан хьовсур ду-кх вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала массо а хӀуманна, массо а ша мел кхоьллина хӀуманна ваийтина ву-кх и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала пайхамаршах, элчашах тӀаьххьара ваийтина ву-кх и, шена тӀаьхьа кхин элча, пайхамар хир воцуш. И пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ваийтина коьрта Ӏалашонаш билгал йо-кх цо хьадисехь, вайн массарна дойуш хьадис ду-кх иза. Оцу хьадисехь элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Ша Дала ваийтина хьуна къаьсттина хаза долу, сийлахь долу деза гӀиллакхаш кхочушдархьама, уьш нахана юккъехь даржадархьама, уьш нахана юккъехь хилийтархьама, Дала ваийтина, пайхамар вина ваийтина ша боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцо вайна хьагойту тӀаккха и бусалба дин ша дерриг гӀиллакх, оьздангалла, юкъаметтиг, нахана юккъехь долу хӀума, дахар, дахкар, дуккха хӀума чулоцуш, боккха чулацам болуш, дукха доккха сийлахь хӀума ду-кх и бусалба дин бохуш дерг. ТӀаккха оцу хӀумано вай аьлча, оцунна вай го-кх тахана вай еш йолу Ӏамалша, Дала вайна тӀедехкина, масалан, Ӏибадаташ. Ӏибадат Ӏеламнаха хӀун ду олу, той деш цу Ӏибадат? Ӏеламнаха цхьа цӀе ю боху, и массо а Дела реза мел веш волу, Далла мел дезаш долу хӀума чулоцуш долу хӀуманна цӀе ю боху Ӏибадат бохуш дерг. ТӀаккха Ӏибадата Дела реза мел веш долу, Далла мел дезаш долу хӀума иза Ӏибадат ду-кх, и вай деш долу Ӏибадата вай дегӀаца ца до-кх вай иза. Масалан, вай ламаз дар, вай дегӀан ницкъ беш Далла Ӏибадат дара, иза вай дегӀаца деш долу Ӏибадат ду-кх. Ӏибадат вай маттаца до-кх вай, вай тасбихь даьккхича, вай такбир, Аллаху акбар аьлча, я вай ла илаха иллаллах, вай муьлхха Делан цӀе яьккхича, вай дика Ӏамал йича, оцо гойту-кх вайна иза Ӏибадата хьайн маттаца а до-кх ахь. Ӏибадат даг чохь хуьлуш ду-кх. Хьан даг чохь хьо къинхетаме хилар, Делах кхоьруш хилар, хьайн даг чохь хьо цӀано езаш хилар, дика хӀума дезаш хилар, ийман ду, иза хьан даг чохь долу Ӏибадат ду-кх иза. Амма и ша долу Ӏибадаташ вай деш долу, вай мел деш долу, тӀедехкина долу Ӏибадаташ, вайн Дала парз дина тӀеехкина йолу Ӏамалш, вай ламаз, марха, закат, хьаьж хьалаьцча, и Ӏамалш вай еш хилча, оцу Ӏамалш вайна асар дан дезаш, оцу Ӏамалш нагахь цхьа саг вон велахь ламаз далле, и ламаз дан волавеллехь хийцалла везаш ву-кх и саг. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», баккъал ламазо юхатуху хьанах боьха, ирча, гӀо, къа долу хӀуманах юхатуху ламазо. ХӀунда аьлча хьо Делаца дӀа а хӀоьттина къамел дина сехьаваьлча, цул тӀаьхьа хьайн и даг чохь хуьлу-кх хьо Делаца хӀоттар. ТӀаккха хьо цул тӀаьхьа хьоьга юха къа а латта а, я Дела реза воцу хӀума дан а, ахь даггара цӀена дан ма деза шен бехкамашца и динехь, хьоьга дан а лур доцуш, оццул чӀогӀа ламазо гӀо деш сийлахь хӀума ду-кх и, масалан. ТӀаккха вай тахана дуккха а вай олу-кх, ламазаш ма до вай, дуккха дика Ӏамалш ма йо вай, мархин баттахь тӀетаьӀӀина ша верг марха кхобуш ма хуьлу ламаз ца деш верг тӀехь. Амма цхьа а адамаш вай кегийнахь кхуьуш дукха берш, царна тӀехь, церан леларца, боларца, бахарца, бахкарца, амалца, маттаца цхьа а вайна хийцам хӀунда ца го теша аьлла вай ойла йича, вайн го-кх и хийцам ца хилар бахьана хӀун ду? И деш долу Ӏибадаташ, вай Далла деш долу гӀуллакх, вайн Дала тӀеехкина парз еш йолу Ӏамалш вай я ма езза хьакъ долуш ца яр бахьана хуьлу-кх иза. Масалан, дукха буй теша вайх ша ламазе дӀахӀоьттучу хенахь, ша ламазе дӀахӀоттар, Анасо дуьйцу, элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا قام أحدكم يصلي فإنه يناجي ربه». Шу ламаз дан дӀахӀоьттина волу саг и Деле кхойкхуш ву шуна, и Деле къамел деш ву шуна, боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хьо Далла дуьхьал гӀоьттина, хьо дӀахӀуттуш дуьйна, эхь такбир деш, Аллаху акбар аьлла, эхь нийят деш дуьйна дӀа, эхь бохуш долу оцу Аллаху акбар боху дешан маьӀна: ма воккха ву-кх хьо, везан Дела, уггар воккха сийлахь ву-кх хьо, Оццул веза сийлахь волу везан Дела, хьуна хьалха хӀоьттина хӀара Ӏибадат дан ахь парз дина тӀедиллина долу хӀара ламаз дан гӀерташ ву-кх со, везан Дела, и нийят долуш дӀа а доьхкий, и дӀадехкинчул тӀаьхьа бисмилла олу ахь, цул тӀаьхьа хастам бо ахь, «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин», массо а Ӏаламаш кхиош, кхобуш волу АллахӀан хастам бо ахь оцу ламаза юккъехь. Деле доьху ахь, везан Дела, «Ийяка наӀбуду ва ийяка настаӀин», везан Дела, хьуна къаьстина Ӏибадат деш ду хьуна тхо. Хьоьгара тхайна гӀо ло хьуна оха. Делера нийса некъ доьху вай, везан Дела, нийса долу хӀуманна тӀе нисде ахь тхо. Вай дӀаойла йича, и ша долу Ӏибадат дӀа а хӀоьттина, хьо Деле къамел деш, хьо кхоьллина везачу Деле, сийлахь волу АллахӀана хьо дуьхьал летташ вуй хууш, цунна хьо гуш вуй хууш. И деш долу ламаз хьан и даггара деш дацахь, хьан даг чохь и цӀена ахь деш дацахь, хьайн и къобал хир доций хууш, амма ахь и ша долу ламаз хьо дина валлалц, дӀадехкачхьана дуьйна массо а хӀума дӀадоккху ахь хьайн даг чуьра дуьненан хӀума. Дукха болу наха ма олу, ламаза дӀа ма гӀоьтту, массо а хӀуманаш дуьнен чохь дагадогӀу ламаз доцург олий. Вай мел еш йолу меженца, вай куьг айарца, охьадахийтарца, ког гӀоттабарца, куьг гӀоттарца, оцу ерриге меженца царний вай и Далла дуьхьал вай хӀиттина дуй, дагдохкуьйтуш еш ю-кх вай и Ӏамалш, и суннат Ӏамалш. Хьажахь, ламаз дан дӀахӀоьттина волу саг, ши куьг хьа а лоций, гӀийла охьатаьӀий Далла сужуд деш метте хьоьжуш, шен ламаз деш хилча, къематдийнахь ша Далла дуьхьал гӀуттина волу суртехь тера ву-кх и ламазехь волу саг. Оццул хьо Деле къамел деш, Деле кхойкхуш, Деле доӀа деш, цуьнга хьайн дерриге дика болх боьхуш, хьо ламазехь летташ иштта вуй хууш. Цхьана дика сага ма-аллара, ялсамани хьайна хьалхахь йолуш санна, жоьжалта хьайна тӀехьа йолуш санна, аьтту агӀо малик долуш, аьрру агӀо шайтӀа охьатаьӀина волуш санна, оццул и ойла ерриге чу а оьллина, ахь дӀа а хӀоьттина ламаз дахь, оцу ламазо вайна асар дийр ду, оцу ламазо вай юхатур ду-кх, амма иштта массара а дой теша вай ламаз? Иштта вай кхобуш долу мархано вайна хӀун дан дезаш дара? ГӀиллакх, оьздангалла, Делах кхерар дала дезаш дара-кх вайна оцу вай кхобуш долу мархано. Амма вай бӀаьргӀи баттахь вайна хийла ца го кхана марха кхобу аьлча, шаверг араволий, мацалла лийр волуш санна, яам къовсий, туьканаш хьалаоьзий, гӀарчӀ олий, адам шадерг арадолий, сиха машен хахкарца, массо а агӀо хьере хуьлу-кх адам. ТӀаккха вай и еш йолу Ӏамалш иштта къобал хилийта, дукха леррина кхаба безий теша вай, нагахь санна и Ӏамалш царний вай ма-аллара, коьрта Ӏалашо хӀун ю, нехан юкъа, нехан дахар оьзда, цӀена, беркате, вовшах барт болуш, ларам болуш, вовшаха оьгӀазалш йолуш, вовшаха цӀий Ӏенаш долуш, зуламаш доцуш, берриге хаза бахар, оцу тӀе доху вай деш долу парз Ӏамалш, ламаз, марха, закат, хьаьж. Масала, хьаьжцӀа вахча хенахь дерриге адам цхьатера хуьлу-кх цигахь. Цхьа а къаьста ца ло-кх хьоьга царна юкъахь таро ерг, йоцург, гӀийла верг, чӀогӀа верг, ша берриш гӀийла, цхьабосса духар, къематдийнахь хин ма-хиллара шаверг, иштта цхьана суьртехь хуьлу-кх и шадолу адам. ТӀаккха хьайна и дагадоуьйту-кх ахь, закат дӀадаларца хьайн даьхни хьарам хӀуманах цӀандо ахь, хьайн даьхни, хьайн комаьршалла гучуйоккху ахь, хьайгахь йолу бӀаьрмецкалла дӀайоккхуш. Хьайн нахана, хьайна Дала сов даьхни делча, нахана оцу тӀера цунах дакъа кхачийтарца Дала кхоьллина адаман и Делан хьакъ оцу стагана дӀало-кх ахь, хӀара Дала дӀало аьлла тӀедиллина ду олий, и саг меца ца витарца. Гой хьуна, дерриге а вай Ӏибадаташ, парзаш тӀе Дала тӀедехкина долу, уьш вай нисдан дезаш Ӏамалш ю-кх уьш. Ткъа тахана бусалба стаг, вай ма-аллара, бусалбалла цуьнгахь делахь, ша и бусалбалла шегахь и хила дезаш велахь, и муха хила дезаш ду теша цуьнгахь бусалба дин, цо и бусалба дин муха леладан дезаш ду теша? Бусалба стаг уггар хьалха шен нийят, ша ойла еш йолу, ша мел деш долу, и къаьстина Делан дуьхьа хуьлуьйту бусалба саго, кхин цхьанний дуьхьа ца хуьлуьйту цо иза. Ша дӀа мел деш долу Делан дуьхьа ду-кх цунна. Хийла адам, делахь ма чӀогӀа къахьоьгу ас балха тӀехь, тасавелла сайн болх бу ас бан ма-беззара. Со санна болх беш саг а ца хуьлу, амма цхьаммо ас беш болу болх хьаста а ца бо, цхьаммо хӀумма а ца олу соьга бохуш, адамаш холчохь хуьлу-кх хийла адам. И хӀума вай даг чуьра дӀадаккха, вай паргӀат даха вай хӀун дан деза? Массо а хӀума везан Дела хьан дуьхьа ду-кх ас мел деш долу хӀума, ас болх дика бар, со сайн балха тӀехь нийса хилар, нахаца нийса хилар, массо а хӀуманца везан Дела, хьо реза во, хьуна хьан дуьхьа деш ду хьуна ас и везан Дела бохуш ахь оццул чӀогӀа нийят а долуш ахь и дича, тӀаккха хьуна хьашт ца хуьлу-кх хьо нахера хьо хьаставара а, наха хьайна диканиг алара а, хӀунда аьлча ахь дешшехь Делан дуьхьа деш ма ду и хӀума. Бусалба стеган дахар, бусалбалла хӀун ду, дерриг а хьайн дахар ахь Делан дуьхьа дӀадалар ду-кх, и мел деш долу хӀума, яа меара бен и дацахь, массо а хӀума Делан дуьхьа хуьлуьйту-кх ахь хьайн. ТӀаккха оцу массо а хӀума Делан дуьхьа хиларца даима вай дахар Ӏибадатехь хуьлуш ду-кх. ТӀаккха и бусалба саг ша и бусалбалла хилча, шен массо а хӀума цо Делан дуьхьа хилийчу хенахь, ахь хьайн нийят цӀена хилийча, Дала хьуна мел йоккха дагахь йоццуш йолу ял, дагахь боццуш болу мел ло хьуна цунах. Ӏабдуллахь ибн ал-Мубарак олуш воккха Ӏелам саг ву-кх иза. Дала къинхетам бойла, даржехь сов ваккхийла, цо боху: «كم من عمل صغير عظمته النية», ма хийла кӀеззиг йина йолу Ӏамал, жима хӀума вай дина долу жима хӀума, Вай и нийят дукха Делан дуьхьа хилар бахьана долуш ма йоккха йина вай и Ӏамал, боху цо, Далла гергахь. وكم من عمل كبير صغرته النية, ма хийра вай доккха дина долуш долу дика, хьагуш вайн гуш цхьа доккха дина долу дика, вай и нийят Делан дуьхьа ца хилар бахьана долуш, ма хийла нийято жима йина-кх и вай йоккха йина йолу Ӏамал. Ахь нийят Делан дуьхьа долуш дина долу кӀеззиг хӀума Дала дукха доккха дой хаза до-кх иза, амма ахь Делан дуьхьа доцуш дина мел доккха дина долу хӀума Далла гергахь доцуш санна хуьлу-кх иза, хӀунда аьлча ахь АллахӀан дуьхьа дина дац-кх и хӀума. ТӀаккха вайна хӀун гӀайа, вайна хӀун билгал долу, бусалбалла хӀун ду, ахь мел деш долу хӀума Делан дуьхьа, болх, некъ, массо а хӀума хьайн дахар Делан дуьхьа хуьлуьйту-кх ахь тахана. Бусалбалла ца гӀой, массо а хӀума вай дан а деш Дала тӀедехкина парш. Кхин ву цхьамма халахетийта хьуна, цунна дуьхьал кхин а чӀогӀа халахетийта ахь, цунна кхин а дуьхьал яппарш йи ахь. Цхьамма накъосталла дийгӀа хьоьга, цунна гӀо ца ди ахь. Цхьаммо цхьа гӀо дийгӀа хьоьга, цунна гӀо ца ди ахь. Я цхьана адаман пайдехь ца хилла хьо, оьгӀазе хилла хьо, зуламе хилла хьо, цхьа а бусалбаллах цхьа а хӀума юкъахь хьайца лелуш ца хилча, цӀе а ю аларца ахь и парш кхочушдалца, амма ахь цхьана а агӀо бусалба дин хьайна тӀехь леларца ахь гойтуш ца хилча, дукха декъаза валар долуш, Дала вай еш йолу Ӏамалш къобал йина ца хилар бахьанашах ду олу-кх и Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча вай я ма езара и Ӏамалш еш, вай къобал еш хилахьара, оццул и кегий хӀумаш а лар ца деш. Масалан, цхьа саг шен машен сацийна доккха шиш неӀарол аракхуьуш ву и корехула аьлла. Ахь жима вац и саг, воккха саг ву-кх иза. Тхан дехийнарг саг ву-кх иза. Оцу сагана ша и аракхуьуш хенахь мел эхь ду и Далла хьалха, эхь доцуш, уггар ийманан масийтта дакъа ду элчано, уггар дезнарг ла илаха иллаллахӀ алар ду, уггар царах кӀезиг дерг ахь новкъара нех дӀаяккхар ду аьлла, нех дӀаяккхар-м ца дуьйцу вай, уггар кӀезиг ийман дакъош долу, амма и ша и нех кхуьуш муха хир ву бусалба саг, амма вай леладеш, гайта дезаш ца хуьлуьйту ахь бусалба дин. ТӀаьхьа вай кхин а охьадехча, нагахь санна муьлххачунна делахь, ша вуй теша боккъал бусалба. Далла, пайхамар везан волу, цара ма-аллара, бусалба дино ма-леххара бусалба стаг вуй теша аьлла, вай вовшах хаттар кхолладелча, вай хӀинца кӀеззиг хьадагардийр ду и хӀумаш, ша-ша даьккхича дукха-доккха диццал хӀума даккхий, онда хӀумаш ду уьш. Амма вай и хӀумаш вайгахь делахь, я вай и хӀумаш лардеш, цхьадолу хӀумаш царах вай лардеш ца хилахь, чӀогӀа вайна декъазалла хир йолуш хӀума ду-кх иза. Масалан, дуьххьара хӀотта вай гӀийбат дуй теша вай царна? Ламаш, марха, массо а хӀума нисделла ду вай бусалба дино, амма гӀийбат дуй теша вайца? ГӀийбат ду ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашна довза ма-довзийтара, адаман тӀехьаш лер ду гӀийбат. Ахь оцу адаман тӀехьаш цуьнгахь дика дийцара. Пайхамар олу шуна гӀийбат хӀун ду хаьий аьлла шен асхьабашна дина хьоьхуш, «أتدرون ما الغيبة؟» аьлла, пайхамар хаьттинчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш, Аллахьна а, элчанна а хаьа-кх и хӀун бохург ду, тӀехь хууш ву-кх и шиъ олу. Пайхамар олу: «ذكرك أخاك بما يكره», ахь хьайн ваша, хьайн накъост вевзаш волу саг, цунна ца дезаш долу хӀуманца ахь хьахор ду хьуна иза. Ахьа иза пайхамар асхьабаш, и хьадис вайна хезна дуй, амма вайна каладала дезаш, вайца дӀадолуш хӀумаш дац уьш. Вайца тахана долуш и гӀийбатах кхача бина, цунах даар дина, малар дина, цуьнца бен самукъадалар доцуш, оцунна дуьхьа нах вовшах бетталуш, оцунна дуьхьа бехаш нах бу-кх, тахана эладитта нахана тӀехьаш лер керла хӀума, нехан Ӏовраташ, нехан сий, оцу хӀуманаш тӀехь самукъадаларца тахана бехаш дуккха нах бу-кх вайна, оцу нахана шаьш латуш дерг мел къа ду хууш ца хилча, цара ламаз, мархий дарх, царна Ӏазап хирг хилча жоьжалти чохь, доккха хӀума ду-кх иза. ТӀаккха оцу пайхамар асхьабаш хаьттича, цхьаммо хаьттина элчаниг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أرأيت إن كان في أخي ما أقول», хьажахьа, хӀай Делан элча, ас и олуш долу хӀума оцу сан вешехь хилча, ас цунна тӀехьаш олуш долу хӀума цуьнгахь долу хӀума хилча, тӀаккха хӀун ду, тӀаккха къа ду теша аьлла хаьттича, пайхамар олу-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته». Ахь дуьйцуш долу хӀума оцу хьан вешехь делахь, тӀаккха ахь динарг гӀийбат хуьлуш ду хьуна боху пайхамар, дегдийча бен гӀийбат ца хуьлу-кх иза. «وإن لم يكن فيه ما تقول», ахь бохуш долу хӀума цуьнгахь дацахь, «فقد بهته», тӀаккха кхин а доккха къа латадо-кх ахь, цунна тӀехь доцург кхоьллинарг хуьлуш ву-кх хьо Далла гергахь, бусалба сагана тӀехь доцург кхоьллинарг хуьлуш ву-кх хьо. ТӀаккха и гӀийбат оццул кхераме хӀума, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу хьадисехь, ша стигала хьалавигинчу хенахь, МиӀражехь ша волчу хенахь, шена цхьа къам дайра боху, цхьа нах байра боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «لهم أظفار من نحاس», эчигах мӀараш йолуш яккхий. «يخمشون وجوههم وصدورهم», шайн юьхьмаш тӀе, накхош тӀе и мӀараш тӀехьоькхуш, чевнаш еш, цӀих буьзна нах байра боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Гой шуна, шайн юьхьан тӀехьоькхуш шайн мӀараш, шайн дегӀа тӀехьоькхуш, чевнаш еш, цӀих буьзна нах, и байча, и ирча сурт шена дайча, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من هؤلاء يا جبريل؟» аьлла хаьттира ша пайхамар, хӀей, Жабраил малик, ХӀара нах муьлш бу теша аьлла, Жабраил-малико олу пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس». ХӀорш нехан дуьнен чохь жижигаш дууш берш бу, жижиг даар лерина хьо хьайн стагана тӀехь лера. Вай тахана муьлхха цхьана сагера даьлла долу хӀума, цуьнгахь я долу хӀума вай хьа а даьккхина, и нахе дийцар, иза цунна жижиг даар санна лелан бусалба динехь Дала Къуръан чохь билгал ма дара. Дала луъур дарий хьуна хьайн бусалба вешин жижиг даа, луъур ма дацара хьуна тӀаккха. Ма лейша, тӀехьаш ма лейша, боху вайга Дала, пайхамара а, бусалба саг. Цунна сий Ӏаддитийша, цхьана сагана веза а везаш, цхьана сагана цуьнца юкъаметтиг а езаш, цхьана сагана цуьнца гергарло а дезаш, цхьана стагана цуьнца цхьа захало хила мега юкъахь, шен цхьа нахана, цхьана нахаца таллуш воллуш волу саг, хьайна цуьнгара хууш долу хӀуманца, я хьайна хеташ долу хӀуманца, я доцуш долу хӀуманца цунна тӀе цӀе кхоллий, я дерг алий, оцу стеган сий ма дайахьа, АллахӀ Дала хьан сий чӀогӀа дойур ма ду тӀаккха. Хьо кхин а сийсазвийр ма ву Дала дуьнен чохь, эхартехь. Иштта къинойх дукха вай тахана вайца вай ду дац хаа дезаш, кхин оцу хьадисехь чекхдоккху вай иза. «ويقعون في أعراضهم», боху оцу Жабраил-малико. Нехан жижигаш дууш, нахана дуьнен чохь тӀехьаш луьйш берш бу хьуна уьш. Оцу нехан сий тӀекхийдаш болу, нехан сий дуьйцуш болу, нехан сий нахала даккха гӀерташ, нехан сий дайа гӀерташ хилла нах а бу хьуна уьш. Бу хьажахьа тахана вай ма чӀогӀа даьржина ду и. Цхьана стеган шен чохь хӀума хила йиш яц, и ца хууш а цхьана агӀо гӀарадалахь, массарна а хууш гӀарадолий, массо а шен бала боцуш болу хӀуманна, кхечу юьртахь, кхечу районехь, массо а вай бала боцуш хӀума доцуш, оццул вайн къинош летош, вайна Ӏазап доккхуш ду-кх вай цу Далла гергахь, вай хала еш йолу Ӏамалшийн меланаш, вай и луьйш болу нахана дӀалур болуш, оццул кхераме хӀума ду-кх иза, и нахана тӀехьаш лера. Нахана тӀехь доцург кхоллар тӀаккха Ӏадита дезаш хӀума ду-кх вайна ялсамани чу даха вай декъала хилла ахь. Цунах тера ду-кх мотт эладита леладар. Мел кхераме хӀума ду, мел дукха бу вайна мотт эладиташ лелош, нахана юккъехь барт бохабеш. И хьуна мотт эладита дохьуш тӀевеана стаг, валлахӀи, Делах кхоьруш стаг ма вац иза. Цо хьуна дийр ма ду и мотт эладита. Хьуна цхьа а дика болх бохьуш веана ма вац и. И тӀе ма виъна хьайна цхьа мотт эладита дохьуш. Хьуна хаьа хьайна тӀевиънарг мел Ӏеса стаг ву. Дала Къуръан чохь фесикъ стаг аьлла, Дала Къуръан чохь билгалвина стаг ву-кх и хьуна цхьаъ дохьуш тӀевеана стаг. Цо тӀедеана долу хӀума, и хӀун ду, мила ду хьажа декхар ду хьан цо тӀедиънера аьлла, цунах теша а теш, бакъо везаш вац цхьа а этте. ХӀунда аьлча мотт эладита лелош волу стаг тоьшалла къобал ца до аьлла ду-кх жайнахь тӀехь. Оццул хьарам и мотт эладита, хьарамло вай йийцча. Оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь хьавогӀуш, хьадисехь, цхьана шина каша ма Ӏазап токхуш ву олу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ши къонах. Ма доккха хӀума бахьана долуш Ӏазап токхуш а вац и шиъ олу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма доккха хӀума дацара цу шинна лардан дезнарг и Ӏазап ца такха. Цу шиннах цхьаъ билгалдеш элчано олу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏазап токхуш волчу каш чохь цхьаъ нахана юккъехь мотт эладита эцна лелаш ма вара иза олу. ТӀаккха Къатада олуш табиӀинчех веза стаг ву-кх иза. Оцо боху, Ӏазап, каш Ӏазап кхо дакъахь дича, оцу кхаа дакъах ши дакъа вай нахана тӀехьаш лер бахьана долуш, вай нахана мотт эладита ледар бахьана долуш хир ду боху, каш Ӏазап вай кхо дакъа дича, цунах ши дакъа. Нагахь санна ахь хьайца ду гӀийбат, нахана тӀехьаш лер ахь дӀадаккхахь, ахь мотт эладита хьайгара дӀадаккхахь, каш Ӏазап кхаа дакъах ши дакъах хьалхавер ву хьо боху Къатадас, тӀаккха мел доккха къа долуш хӀума ду и вайгахь дерг. Хьожийша пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина ду элчанера. Бусалба стаг къематдийнахь цунна лаьмнаш санна мела гур бу боху цунна. Лаьмнаш санна ял гур ю-кх цунна, окхал мела гина цецвер ву-кх и. Шен дуьнен чохь долу хьекъалца, шен кхин кхетам ца хиларца, цунна хӀун дагадогӀур ду боху, маликаш галла а дойла, шен мела дӀабаьззина теша аьлла ойла йийр ю боху цо. Оццал хӀума ас дина ма дацара, хӀара мела суна мичара баьлла теша аьлла цецвер ву боху бусалба стаг. ТӀаккха цо хоттур бу боху: «Везан Дела, айса ца йина йолу Ӏамалшкара я-кх суна хӀара ял, суна мичара яьлла, хӀей везан Дела?» аьлча. Дала эр ду боху цуьнга: «И ял, и лаьмнаш, оцу меланах дуьззина и лаьмнаш хьуна наха дина долу зуламаш бахьана долуш хьалхилла ду хьуна уьш. Наха хьуна тӀехьаш лер бахьана долуш оццул меланаш хилла хьуна. Наха хьан сий тӀекхийдар бахьана долуш, хьо нахала ваккха хьан сий дайа гӀертар бахьана долуш, и бахьана долуш хӀоккхул ша ял елла хьуна», аьлла. Тахана ахь адам дуьйцуш хилча, хала йоккхуш йолу мелан ял дӀало ахь цунна. Хьо сагана лийчу хенахь, къематдийнахь, хьо лийна волу сагана хьайн хала баьккхина мела цунна дӀабала безаш ву хьо, и мела дӀабеллачул тӀаьхьа, хьан мела дӀакхаьчча бахь, цунна тӀехь долу къинош юха хьайна тӀедохкур долуш. Цундела юха а Ӏабдуллахь ибн Мубарак, Дала къинхетам бойла цунах, цо боху, ша цхьана адаман гӀийбат деш хилча, шен дена, нанна гӀийбат дийр ма дара ша, хӀунда аьлча шегара мела кхаьчча уггар хьакъ дерг и ши ду боху цо. Оццул хилча, тахана вайн билгалделла-кх бусалбалла хӀун ду, хьоьца гӀийбат ца хилар ду, хьарам, боьха ирча ду иза. Хьоьца нахана тӀехь доцург кхоллар, бухӀтан ца хилар ду, намимат, мотт эладита хьоьца ца хилар ду, Нехан сийш лардой теша вай, нехан сий тӀекхийдаш, нехан къайлагӀа долу хӀума нахала ца доху теша вай, и муха хьарам ду теша Далла гергахь? Дала Къуръан чохь боху: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة». Боккъала, бусалба нахах лецна боьха хӀума, ирча хӀума, ша даржа лиъна волу саг царах лецна, я царах лецна и даржа лууш, я и даржош волу сагана, цунна Дала хӀун боху: «لهم عذاب أليم», лазош долу Ӏазап хир ду-кх цунна, «في الدنيا والآخرة», дуьнен чохь, эхартахь. Дуьнен чохь Дала бекхам боцуш ца вуьту иза, эхартахь Дала цо боьха хӀума, ирча хӀума бусалба нахехь, иман диллинчу нахехь даржа лиъна волу сагана Дала ша дуьнен чохь, эхартахь лазош Ӏазап лур ду аьлла хилча, нехан Ӏовраташ, нехан сиш Ӏаддитина, бала ца хуьлуш, цхьа ца гӀууш, я цхьа тӀеяьккхина хӀума нахе кхеччехь, и нах сий ца дойуш, хийла вай и хӀумаш вовшах дӀасакхоьхьуьйтуш, сийш дайар бахьана долуш, хийла нехан барт бохийна вай, хийла зудий-майрий вовшах даьккхина вай, ваьш церан къайлагӀа хилла долу хӀума нахала дахар бахьана долуш, вайна къа хир долуш, Дала вай цунах бахьана долуш, вайгара жоп доьхур долуш, вайна Ӏазап токхуьйтур долуш, иза кхераме хӀума хилча, Ӏаддита дезаш ду-кх вай нехан сиш, гӀийбаташ, намиматаш, бухӀтанаш, и хӀумаш бусалба стагана хила дезаш дац-кх, и ша декъала хила лууш велахь. АллахӀ Дала вай дӀа мел аьлла долу дош къаьсттина шен дуьхьа хуьлуьйтийла. Дала дуьнен чохь хаза вовшах детталар нисдолуьйтийла вай. Иштта Дала эхартахь ялсамани чохь хаза бусалба нахах ша берриш шен вовшах тоьхна, шен ниӀматашкахь Дала дахар нисдолуьйтийла церан. Дала ша реза волу, шена дезаш долу хӀуманна тӀе нисдойла вай ша дерриш а. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.